Te kɔn kɛ lɛr mi pɛth, kɛ lɛr mɛ. Ala ko̱r dan ci tuɔɔk kam ja̱a̱n kärɔ̱diɛn. Kɛn kɔn wä nhiam gör ɣöö ji̱n, bi channel bi jɛ support, bi subscribe kɛ ɣöö bi yɛn tin kɔn tuɔɔk ti la̱t kärɔ̱diɛn. Bi yɛn kɛ cua mal a liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö ti diaal kɔn lat kɔn kɛ gör kɛn ɣöö ba kɛ liŋ. Urgent message, mi tëëkɛ message mi pay ben kɛ pɛth kiɛ lɛr mi pay ben bia liŋ gua̱a̱th mi kɛ pɛth. Ku subscribe kä tuany notification bell. Tëë mi ci cuŋ bi a liŋ. Nɛmɛ bi kɔn liŋ, jɛn ko̱r ci tuɔɔk kam ja̱a̱n kärɔ̱diɛn banɛ kulɛ wee kä mɛn da̱a̱n tuɔɔk kam Nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ, report da̱a̱n ca nööŋ. Cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö cɛ Ja̱a̱ŋ cikɛ rom kärɔ̱diɛn, ca rɔ̱diɛn näk. Cɛ kɛn kɛ gua̱c kiɛ tekɛ rɛy ko̱r. Nɛmɛ ko̱r mi tuɔɔk kam dhɔr da̱ŋ rɛw. Dhɔr cɔal ɛ Tonj South County kä Warrap State, kɛnɛ tin kɔn tin ca rɔ̱diɛn moc kɛ riɛk. Report ca nööŋ, kɛn tekɛn kɛ ji̱ lɛr kädiɛn ɛnɔnɔ. Kɛn ɛ tɔ̱ kɛn tin kɔn tin la ruac la kɛn ka lat. Kɛn kɛ jiɛc lat kɛ wec mi cɔal ɛ Warel Village. Warel Village ɛmɔ ɛ dhɔr ja̱a̱ni. Tekɛn kɛ nɛy ti thi̱n ti cɔal kɛ Thɔny. Thɔny kɛnɛ Yɛr kä Apuk. Apuk, Jugwir communities. Kɛn community tɔ̱tɔ̱ni kɛ da̱ŋ wan. Tekɛn wɛn ɛmɔni. Ɛn Thɔny, Yɛr kä Apuk, Jugwir communities. Kɛn tekɛn kɛ gaŋ ni kamnikiɛn. Kɛ ko̱r raan ci tuɔɔk kä kɛ. Ci jɔɔc ɛn ɣöö ca nɛy da̱ŋ ŋuan ca kɛ näk rɛy ko̱r mɔ. Thɔny kä community ɛmɔni tekɛn kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ɛnɔ. Kä tekɛn ram kɛl, Thɔny tekɛn ram kɛl, Yɛr tekɛn kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Piny nɛn ɛn kɔn tin ca näk kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan, ɛnɔ. Nɛy da̱ŋ ŋuan tɔ̱ kɛ nɛy ti ci li̱w kä kɛn nɛy ti kɔn la ja̱a̱ŋ. Ci ja̱a̱ŋ ɣän ɣöö dee kɛn security force dee kɛn ɛ jak. But thäŋ mi tëëkɛ rik tuɔɔk kä ja̱a̱ŋ, mi kɛn yɛn diaal ŋa̱c yɛn ni ɣärɛ. Ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ kui̱c tekɛ thi̱n i̱ nyieny kɛn kärɔ̱diɛn. Nyieny kɛn kärɔ̱diɛn nɛ kärɔ̱diɛn kärɔ̱diɛn ni ciaŋ. Kɔr gua̱th ëëdan ɛn ci wä ca rɛn näk ni jɛn bäkɛl. Kɛ ko̱r ciaŋ kɛl kärɔadɛ. Ɛn täämɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca rɛn nyɔk mi näk kärɔ̱diɛn, ci nɛ ŋuan li̱w kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Nɔmɔ mi lat kɛn. Di yɛn liŋ nɛmɛ jɛn ko̱r da̱a̱n tuɔɔk kam thuk duël ja̱a̱n kärɔ̱diɛn. Di yɛn tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ. Ko̱r di jɛ kap cuɔ̱ŋ di kiɛ di kɛn wä nhiam di lat da̱a̱n lat kɛn ɛ jɛ ŋotdɛ. Communal violence tëë thi̱n guäthni diaal, mi kɔn guic kɔnɛ, kä ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn jaathin. Mi kɔn kä kumɛ SPLA-IO, kɛ ko̱r da̱a̱n la rɔɔdɔ. Cɛ ri mɛn can liŋ ni wen, ca ja̱a̱ŋ thilɛ Nuɛr ya juɔc, thilɛ gua̱th mi ya juɔc thi̱n. So gua̱th ran ya juɔc thi̱n ɔni, Walgak kolɛ la wä kui̱c mi kä Walgak, and then ci ko̱r mɔ cɔl la lɔ wä kɛn kɛ wee wä cɛ ri mɛn an ŋäc kɔnɛ. Kä ko̱r mi di̱t ciɛ ko̱r mi tɔt. Ja̱a̱ŋ kɛn ɔn ni wä dee kɛn puɔl dee kɛn kɛ tɛt lɔ dee kɛ kulɛ nyiŋ kɛ nothing, but not yet. Cɛ ri mi ŋäc kɔn, but ko̱r mi di̱t lɔŋ diɔ̱ɔ̱c jɛ ci kɔn diaal tëë ŋäc ni pan gua̱th ëëdan ca juɔc thi̱n, ca kɛ näk Brigadier General, ci tɛth niɛn kä kɛ pa̱nykiɛn. Ŋuɔ̱t ɛ kɛn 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 ni declare ni ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö kɛn pek naath ca lat. Kɛ dualɛ da̱a̱n dual kɛn kɛ jɛ kɛ ɣöö mi ca liŋ ciɛ manikiɛn dɔ̱ŋ dee na dee kɛ kac nhial. So they don't talk about it. Din ŋa̱c ɛn ɣöö wek kɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kiɛ cuc kɛn. Kumɛ SPLA-IO thilɛ kɛ problem cäŋ ɛ kɛl. They are good, they are in the position. Mɛn ti thi̱n ɣöö di ti tactic ti kɛ thi̱n ti kuakä lɛ wä juɔc kɛ ɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ guic kɛn ɣöö pɛl kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mɛn use kɛn ɛn tämɛ cɛ mɛn can liŋ ni kä lɛ nhiam. Ni tin kɔn in te waŋ ko̱r cikɛ ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ kɛ Nuɛri. So nyieny ni gaat Nuɛri kɛnɛ gaat Nuɛri kɛnɛ ti kɔn in te kä front line kiɛ kɛn nyieny. Cu general ɛ kiɛn, cikɛ jiɛn kɛn diaal cikɛ wee ni kä Juba ka ni kɛ hotel in tämɛ thil ram mi te kä front line. Cikɛ na wee moc kɛ moral, they boost their moral, kɛ bi na ku li̱w kɛ ciötdiɛn. Cu hotel mi lät kɛnɛ, ɛn a thil mi lät kɛnɛ cäŋ ɛ kɛn. So report mɛ banɛ update banɛ jɛ kä yɔɔk kɛ gua̱th in bee. Ɛn i̱ kua jɛ nyuak kɛn ɔ kɛ kua subscribe bia more detail bia kɛ lɛ jek later on, mi ci some detail cikɛ nyɔk mi bekä. You know, mɛn bia duɔth jɛ gua̱th mɛ ja̱ŋ tekɛ ko̱r ni da̱ŋ ŋuan cikɛ li̱w ni diɔ̱k tekɛ buɔt. Nɛmɛ developing information mi bi kɔn liŋ yɔ nyɔk kɛ kɔrɛ yɔ bia te mal.